gama syazur mula-mula ma syazur mula toppa persirangannya ik perdoman ni hosa debatado na mamuka jala asana kota tua hita tolma mula-mula hodamang bedamang ma kodang mula-mula. Kobe kodang mulai-mulai lau suluti ma, bay ma kodak sopa-sopai, asam bersopa kami tuang mata daliak dalulu. Kobe godang liat-liati narohanami dihita suhu tabamma godang liat gabe liat horasake molu tulu halipe mangalia tapaica la samarwata narohata boto ma bona suhu ma mangalia ke sabui tairi waktu beda mang ma godang liat-liati asa liat gabe liat horas di bona suhu paisa mang paisa. Sumarwata ke laos di somma hita dia ka namar hamaragi suhut mangalia laos di sima tapasahat akka silas nirwata meme nauli meme nadingkan ate songoni bagi maju ma pengante jotusun. Oke. Jadi do surwata ke inaroha kamang boru na basa duk siko anno sa kami hulia kami petuhamu ipe sa tazalos diyo dah. Jadi do sumarwata Buti suhu namin naroha tapasaha magsilas nirohatta to anak tato parametta sudi mahita
Langsung ni matu akapaniran nami. Talia penotiki tuburta. Amang pargot sinami. Nilok nama tua molo lupa marmeme anak dak tudal marmeme buru. Dilas ni rohanami dinong majalo paso pardo ngasari peon anak nami do paromen nami. Asang giat keluarga si bolas ni roha di julu nami lumubi ma di julu ni bata naroha mangaliat mahami pasahat meme nauli meme naringgan tu anak do paromen nami. Bedamang ma kodang marmeme pilih ma lagu nautawi. Jadi songoni makamang baru na basa. Kopartopan